Phaya isinkwenkwezi ukho Endaweni zonke. Phaya Isinkwenkwezi ukho endaweni zonke. Ukho Endaweni zonke. Ukho. Ma ndinibingelele bazalwane ekuseni njena ngelihle igama lomfeli wethu nomsindisi wethu onguYesu Kristu. Ndivumelene ekuseni nje okokuba yinimeme uma sizawungena kule nkonzo enkulu kangaka. Singena kunyaka onzima ka-2021. Lena inkonzo yomnqophiso bazalwane kunyaka ka-2021. Masingeneni ke ngoku simbonge uNkulunkulu oye wasigcina kwada kwaba yile mini yanamuhla. Sibonga umusa wakhe nothando lwakhe. Uma ke sizawungena kule nkonzo, sizawufunda kunye kwincwadi ebhalwe ngumpostoli uPaulus kwiepistolo ayibhalela ibandla laseFilipi, Philippians chapter 3 verses 1 to 11. Kodwa ke ndivumelene okokuba ngingayifundi yonke. Ndizawufunda verse libe lodwa esizawuthi sikhulekele phezu kwalo, uverse number 10. Yona efundeka ngolu hlobo ngolimi lwesiNgesi: I want to know Christ and the power of his resurrection. Ngawo lamazwi, ilizwi likaNkulunkulu eli makaligcine enhliziyweni zethu ngoKristu Yesu inkosi yethu. Lonyaka ka-2021 singena kumnqophiso ngendlela engajwayelekanga. Singena kuwo sisemakhaya. Singena kuwo abanye bethu basezibhedlela. Kodwa noma unjalo uNkulunkulu wethu usasemuhle. Okokuba ngizawubeka ke itheme yalonyaka ka-2021. Amazwi afundeka ngolu hlobo: A Christ-centered Church 2021. Okokuba silibandla likaNkulunkulu, siphinde futhi sibe libandla elilawulwa yisenta. Isenta lena enguYesu osimkhonzayo. Kungoko ke ngibona lamazwi akhulunywa nguPaulus afanelekile bazalwane ekuseni nje. Esithi yinye nje into endiyifunayo ukuyazi. Ngifuna umazi uYesu namandla wakhe. Uma uyifunda kakuhle ke lencwadi bazalwane, Apostoli Paulus ukhuluma ngezinto aye azincama, aziyeka, azishiya emva kokuba ahlangane noYesu, wazinikela kuye uqobo lwakhe, washiya ubomi bakudala, wathola ubomi obusha kuYesu. Ndivumeleni ke ngoko uma sizawuthetha silibandla. Unyaka ka-2021 ngithi kunina isenta yethu namhlanje isasenguye uYesu. Ubomi bethu busesandleni sakhe. Sancama zonke izinto sazinikela kuye. Noba kunzima noba kunjena, uYesu lidwala lethu. uYesu sisiphephelo sethu. Singabantu ke abakholwayo okokuba uyinkosi yethu, ungumsindisi wethu. Amanye amazwi ndizama okokuba ngithi sime phezu kwesenta enguYesu, umhlaba ongeke ushukume. Sibambelele kwelo khobo. Zithi zakwenzeka izinto kulonyaka, sibe simile phezu kweli dwala, phezu kwale senta ezawulawula zonke izinto, ezawukhokhela ubomi bethu ukuze singashabalali endleleni. Sakubethwa zizinto zeli lizwe. Ndizothi kunyaka ka-2021 bazalwane, masibe yinkonzo ephezu kwesenta elokuthi sithatha amandla wethu phezu kwaleliwa esime phezu kwalo elinguYesu inkosi yethu. Ayikho ke into esizeleyo esontweni, ayikho enye into esikholelwa kuyo singabantu abangamaKrestu. Sikholelwa kule nto yokokuba ubomi bethu busesandleni sikaNkulunkulu. Umkhuleko wam ekuseni njena okokuba omnye nomnye wethu apho akhona xa ezawuyenza esi sivumelano salonyaka noNkulunkulu, esithi kuye ndibeke apho uthanda khona, ube umile phezu kweli liwa elinguYesu Kristu eliphethe ubomi bonke. Ndiyanimema ke bazalwane ekuseni nje okokuba sizokhumbuzana ngalawo mazwi ukuthi thina singabantu abakholwayo, silawulwa, sikhokhelwa ngulowo osibizile. Noma sisuke emakhaya sisiza leli liwa linguYesu Kristu, simthembe nakulonyaka, siphinde futhi sivuselele ukholo lethu, sivuselele ithemba lethu ukuba mude lo nyaka. Asizazi izinto esizawuvela endleleni, kodwa yona nto esiyaziyo ukuthi simile phezu kweli lizwe, phezu kwale sente. Athi umpostoli Paulos kwenye yezincwadi zakhe, athi ndiyile nto endiyiyo ngenxa yomusa nothando lwakhe. Siyathemba, siyavuma okokuba nathi abavunyelwe ngumusa okokuba singene ku-2021, akusi ngamandla wethu kodwa kungenxa yomusa. Kungoko ngibona kufanelekile okokuba masiwuvula lo nyaka, siwuvule ngawo lamazwi akhulunywa nguPaulus esithi, I want to know the power of Christ. Ndifuna uyazi amandla wakhe. Ingathi kulo nyaka ezinye izinto singazishiya bazalwane, Ezinye izinto zalo nyaka odlulileyo mazisale. Nokokuba uye waziswa ubuhlungu kanjani ngomunye umuntu. Let those things go. Wena sondela kweli litshe. Sondela kule senta. Sondela kuye lo olawula zonke izinto emhlabeni nasezulwini. Ize ithi masiwuthatha ke lo mnqophiso ekuseni nje, sisithi kuye ndibeka apho uthanda khona omnye nomnye wethu. uNkulunkulu azamsikelele, uNkulunkulu azamnikeza amandla, uNkulunkulu azasomeleze sikwazi ukuyenza intando yakhe. Eli lilizwi uNkulunkulu ebelilungisile, ingathi lingayithola indawo enhliziyweni zenu ngaye uKristu inkosi yethu. Amen. Senze lo mkhuleko wokubonga unyaka lona uNkulunkulu asinikeze wona. Wena Modimo hona bonnamelong ba maoto a hao, re phahamisa boholo ba hao monga bophelo. Re re ho medimo yohle ha hona ya tshwanang le wena. A re moopedi o halalehile Modimo o moholo, ha ho ya tshwanang le wena ka kgalalelo. Re ema re leboha Ntate wa rona ya mahodimo, hobane o re babaletse selemo se fetileng ho fihlela letsatsing lena le tjhabileng. Mme re isa ditanki tsa rona le diteboho ho wena ka tshepo le tumelo ya hore Morena le Modimo o tla di amohela. Leboha tsohle melemo eo re e boneng, re leboha eo re e hopolang le eo re sa e hopoleng, hobane wena o ile wa re bitsa Modimo wa rona, wa re kgahlanyetsa ka lerato le tshwarelo ha re ne re le hole le wena. Tlo jwale le hoseng hona Morena le Modimo o motle, ha re tla nka selekane sena le wena, re kopa hore o re hlohonolofatse, o re baballe boteleleng ba selemo sena, mme ka hodima tsohle hore re tsebe bonnete ba hao, hore Modimo ya sa fetoheng, hore Modimo ya kekeng a sutha. Re baballe jwale, re hlohonolofatse ka Kreste Jesu Morena re a rapela. Amen. Nginiphinde ngicele ke bazalwane, umama nani bobaba, abantu abasha, okokuba lapho ukhona ekhaya, ngicela nje uphakame masenza ke lo mnqophiso. Omunye nomunye wenu angilandele sisithi andisenguye owam ndingowakho, ndibeke apho uthanda khona, ndimise nakuluphi na uluhlu othandayo, ndibeke emsebenzini, ndibeke ebuhlungwini, mandisentshenziselwe wena, mhlawumbi ndibekwe bucala ngenxa yakho, phakanyisele wena, mhlawumbi ndithotshele wena, mandibe ngozalisekileyo, mandibe ngoze, mandibe ongenazinto zonke, ma ndingabi nanto ngokukholekileyo nangentliziyo ephelayo, ndinikela ngazo zonke izinto zam kweyakho intando. Ke ngoku Thixo onozuko nobabalo, uYise, uNyana noMoya oyiNgcwele, unguwam ndingowakho. Makube njalo ngalo mnqophiso ondiwuyenzayo apha emhlabeni, mawuqiniswe nasezulwini. Amen. Mme jwale a mohau wa Morena wa rona Jesu Kreste, lerato la Modimo Ntate mmoho le matshediso a Moya o Halalelang, di be le rona bohle, di re boloke ka Kreste Jesu Morena wa rona. Amen.